Naaiv ih ndorm nziouv nyei saan mbuo daaih ndau wuov diem ga'naaiv daaih aav dangh tengx wuov ninh nyei maa-faix heuc wuonh. Muangx nziex mbuo mangc gaax naaiv Meigaa mienh nyanc. Naaiv dungz jaangh nqaai. Naaiv mv zuoqc lorqc, mv baac ninh mbuo an jienv ndau gorngv nqaai mingh ninh zuoqc, ninh ganh zuoqc mingh. Ninh gaqv daaih aav dangh caux ndau wuov diuv lo haaix, fungx diuv lo haaix. Naaiv ninh gaqv daaih hnangv nor. Wuov ndau dauh, wuov ndau dauh tengx hietv korqv, aav deix dangh ziouc ndau wuov zoux daaih zoux loz-aanx. Hietv korqv daaih deix dangh ninh mbuo zaang nor, zaang daaih nduov guoqv yienh suiv nor. Mbuo mienh muoz go nyei wuov deix daaih taux caux jienv naaiv nyanc oc. Ndau maaih ndutc jauv cie jiex fatv haic nzauh mbui deix. Mangc gaax ninh mbuo naaiv, mangc gaax ninh mbuo nyei lai, jaax jienv wuom-ginv. Mangc gaax ninh mbuo lai ndongc naaiv nzueic naaiv. Naaiv ndau ninh mbuo nyei laangh mingh gaeqv daaih oc. Mv maengx bung naaiv nyingv, nyingv ndaetv ndau wuov zin naemx. O, naaiv zin duqv ndongc naaiv naaiv. Ndaang gau mv fungc loh, kuv daic loh. Naaiv, naaiv nyingv oc, muangx nziex aac. Muangx nziex duqv buatc nor, ninh zieqv duqv lorqc. Mangc gaax, meih gorngv nzengc wuov ndau deix mv gaux nyei. Aengx gaeqv deix. Naaiv. O, ndau dauh ninh gorngv ninh Aa^me^li^gaa mienh nor, wuov zuqv jienv wuov USA wuov. Mv dauh naaiv wuov zinh ndaangc wuov Sux Seng Naaiv Saaix nor wuov mbuo hiuv duqv nyei mv baac lorqc, mienh mbuo corc hiuv nyei. Naaiv ninh ih ndorm ninh yaac daaih tengx jienv zoux gong. Mv ndau naaiv maaih wuov Sux Seng Nziec Gux. Wuov maengx jai gih gungx ga'luv nyei nqaaix ninh mbuo yungz nzoih jai, yie dorh mbuo mingh mangc dangh. Mangc gaax ninh mbuo nyei jai mangc gaax ndau naaiv. Yo, naaiv ga'sie mangc gaax ndau wuov, jai nyienv, jai jieqv, jai orn nyuoqc wuov. Naaiv ninh mbuo zoux jienv naaiv. Naaiv mangc gaax maah, ndau norm nqaaix duqv yaauc mv yaauc aqv. Ninh mbuo naaiv yaauc gau, zorqv zoux nzoih haaix nor, jai zeix maaih nzoih. Mangc gaax ninh mbuo naaiv lai hungh nyei fai? Mangc gaax naaiv ninh mbuo zuangx ba'datc daaih, zuangx daaih gu'nyuoz maaih orv nyei naaiv. Io, gaengh buatc jiex orqc naaiv. Fa'laangx deic-bung ba'datc hnangv nor oc. Ninh mbuo ba'datc naaic ninh mbuo yietv zuangx daaih za'naaic gu'nyuoz, gu'nyuoz hnangv nor mangc gaax. Mbuo haaix dauh mienh muoz longc nyim nor lorz oc. Mangc gaax naaiv yaauc mv yaauc aqv. Io, naaic gengh mv gaengh buatc jiex oc. Mv deix mangc mv buatc benx naaiv gu'nyuoz haaix nyungc mv bei, sen mv bei, haaix nyungc mv bei oc. Aeqv, hitv deix cingx daaih mbuo cingx daaih haih duqv buatc hnangv yie yaac, yie ziux nyei mienh yaac mv duqv buatc aqv. Mangc yaac mangc mv hiuv, jiex dangh mbuo ganh hiuv. มาแล้วเด้อ อันนี้กะพี่น้องทางอันนั้น ทางเมืองตูลู น้าสาวเพิ่นนั่นล่ะ มาแต่ตูลูมื้อนี้ มาแต่งกินอยู่นี่ มีพี่น้องอเมริกา น้องสาวอันนั้น น้าบ่าวเพิ่นนั่นน่ะ ก็แม่นเอื้อยนั่นล่ะ เพิ่นอยู่อเมริกา เพิ่นว่าให้ถ่ายรูป ถ่ายอันวิดีโอส่งให้เพิ่นเบิ่งแหน่ กำลังแต่งกินอยู่นี่เด้อ เห็นบ่ น้าสาวเพิ่นก็แต่งตัวงามๆ มื้อนี้ ขอบใจเด้อพี่น้อง เห็นบ่ ทั้งผู้หญิงผู้ชายกำลังแต่งกัน แต่งอันนั้นบ่อน แต่งสถานที่ Ndau deix ninh mbuo doz wuov, Mienh muoz aac, mangc gaax naaiv. Maaih deix zoux, maaih deix doz, maaih deix hopv, aav dangh aac. Gaax ndiev maengx deix m'sieqv dorn mbuo daaih jungx japc jungx japc zoux jienv nyei. Naaiv deix dangh maaih cietv betv ziepc mienh daaih nor. Gorngv deix wuov gorngv maaih guangc. Yie maaih nyei naaiv. Daaih naaiv ninh mbuo maaih dorngx zoux nyanc. Maaih dorngx tapv caeng ziex norm nyei ga'sie mbienc daic oc, ninh mbuo naaiv. Yiem biauv nor, dorngx hepc daaih ndongc naaiv yaauc naaiv, yie mbuo ndeic naaiv caux se dorngx jangv gorx, tapv duqv ziex norm caeng ziex norm nzox nyei. Wuom yaac maaih jienv ninh liuz nyei wuov ndau. Mv hitv naaiv nziouv nyei, coqv hoc zorng-mbenc, zorng-mbenc ga'naaiv nyanc hnangv, gaengh maaih haaix nyungc mbu'ziex oc. Zorng-mbenc diqv dien ndaangc. Janx daaih maaih bung wuov tapv caeng zouv nyei dorngx, faaux jiex maengx mv bung. Faaux jiex maengx mv bung naaiv ninh mbuo aengx maaih dorngx bun ziqv orv. Yiem mv bung liuz, dangh naaiv nqa'haav nqaang mv bung naaiv ninh mbuo nyei ndeic. Ndeic jangv nyei mv baac mangc gaax ninh mbuo wuov bieqc wuov jiex aengx maaih ndau jangv gorx bun mienh jortc cie. Ndau nziouv maeng nyei deix naaic la'jaaix oc. Jortc cie nyei dorngx naaic naaiv daaih ndaauv nyei deix naaiv bun jortc duqv cie nzengc. Mangc gaax ninh mbuo mv haav ndeic naaiv ninh mbuo maaih biouv, maaih biouv, maaih biouv yaauc gorx oc. Ndiev maengx deix lungh mbiorqc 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 nyei naaic ndau wuov leiz-nzeix lo haaix ba'datc dopc lai. Naaiv gu'maeqc ninh mbuo yaac guqv nzengc liuz aqv. Ninh mbuo goix nzengc mi'aqv, maaih deix gu'maeqc gorn hnangv. Ih zanc maeng nyei mv deix naaiv la'jaaix. Mangc gaax maaih ninh mbuo naaiv la'jaaix lunx lunx yaauc yaauc ga'sie, jangx kuh nyanc. Oix nyanc la'jaaix yaang nor, dongh mv deix naaiv kuv nor aqv. Jangx daaih lorz mv deix naaiv yietc zungv la'jaaix nzengc oc. Mbuo mangc gaax mv deix naaiv ninh mbuo yietc zungv ninh mbuo nyei za'nqaang naaiv. Za'nqaang longx daic oc. Gaax mv deix ziangh norm gorqv jiex mv deix naaiv za'nqaang nzengc. Faaux qiemx maengx mbiorngz mbiorngz wuov deix naaic wuov ninh mbuo gorngv heuc yangh yinh leiz-nzeix nor. Banh ziu yaac maaih longx oc. Jiex hnangv bung deix hlen mv deix naaiv yietc zungv ba'datc. Faaux jiex mv deix naaiv yietc zungv ninh mbuo juotc cie nyei dorngx. Mv bung deix naaiv yietc zungv ninh mbuo gorngv yangh yinh leiz nzeix nor wuov, gaax ninh mbuo zuangx daaih camv gorx jangv gorx, ziex taux ziex taux nyei nor. Yie mbuo bieqc ndau gu'nyuoz lomc mangc nyei naaiv ga'nyiec njang nyei naaiv maaih leiz nzeix nyei oc. Ndau gu'nyuoz nor maaih camv daic oc, mv baac mv oix bieqc mingh ziux. Mv deix naaiv ninh mbuo ga'maeqc lomc ga'maeqc baac mingh ninh mbuo pitv nzengc mi'aqv. Liuz ndiev maaih deix jieqv maaih hlauv longx nyei, liuz ninh mbuo jiex wuov huaav mbung, caux maaih dorngx jangv haic. Huaav jangx wuov ninh mbuo liuh wuov yiem huaav mbung oc. Naaiv deix jieqv naaiv ninh mbuo aengx zuangx duqv yietc taux ndau wuov nyei za'nqaang cuotv wuov haav. Naaiv yie aengx njiec ndiev ninh mbuo deix jieqv mv bung daaih ziux. Ndiev deix jieqv mv bung naaiv cuotv haav hnangv nor. ไปรถ ไปรถ ก็แปลว่า ไอ้เพิ่นมีอายุหมั้นขวัญยืนต่อๆ ไปหั้นแหล้ว แล้วก็เป็นฮ่มโพธิ์ฮ่มไทรให้ลูกให้หลาน ความเจ็บอย่าสู่ได้ ความไข้อย่าสู่มี ให้มีอายุ วรรณะ สุขะ พละ ความให้อยู่ยงเป็นฮ่มโพธิ์ฮ่มไทร แก่ลูกแก่หลาน แก่พี่แก่น้อง ด้วยคุณพระศรีรัตนตรัย พวกเฮาทั้งหลายขออวยชัยให้พร อันนี้ก็บ่พรจำเป็นเนาะ ขอให้ครอบครัวและผู้มีหน้ามาร่วมในนี้ ให้มีความฮักความแพงสมานสามัคคีซึ่งกันและกัน ไปบ่อนใด คือกันกับอันบ้านนี้ ลงเฮือนไปก็ให้ได้พบแต่สิ่งดีๆ ให้พบแต่หน่อเงินหน่อคำหน่อปลูกผัก ให้จบให้งาม เจริญรุ่งเรืองในชีวิต โชคฮ้ายอย่ามาพาน มารฮ้ายอย่ามาเบียด ขอให้คุณพระศรีรัตนตรัย คุณแก้วสามประการ คุณครูบาอาจารย์จงได้มาปกปักรักษา อันครอบครัวของเพิ่น พร้อมด้วยญาติโยมหมดทุกผู้ทุกคนที่มีหน้ามาร่วมอยู่ในนี้ จงมีอายุ วรรณะ สุขะ พละ ตราบเท่าชั่วนิรันดร สาธุ เอา ไป ได้ตั้งปาขอกปาขวัญเพื่อเฉลิมฉลองวันเกิด เฮาเฮ็ดทุกพิธีการ แต่กี้เฮาหั้นเฮ็ดแบบว่ามากินอาเปโรกันซื่อๆ บาดนี้ตั้งปาขวัญขึ้นให้พี่ให้น้อง มัดคอต่อแขนให้มัดให้ยืนไปต่ออีกบาดนี้ แม่นบ่ เพื่อสิได้เฮ็ดเวียกต่อเด้ เพื่อเฮ็ดสวนเนี่ย เฮ็ดเวียกต่อได้ มัดแขนให้มั่นให้ยืนอีก เห็นบ่ จั่งซั้นแหละ ทางนี้ก็ขออวยชัยให้พรแด่เจ้าภาพ คือมาดามพานทองแสพันธุ์ จงมีสุขภาพเข้มแข็ง และก็ทั้งฝ่ายซ้ายก็คือท่านจังหว่างแสพันธุ์ ก็ให้มีสุขภาพเข้มแข็ง ให้นำพาครอบครัวไปในสิ่งที่ดีเลิศอันประเสริฐ ว่าซั่นซะ จนว่าประเสริฐกว่าหมู่ จนให้ได้เงินได้คำพู้นล่ะ เนาะ คันสิ่งใดเฮ็ดบ่ได้เงินได้คำบ่เฮ็ดเด้ เฮ็ดให้ได้เงินได้คำ เอาให้มีอายุ วรรณะ สุขะ พละเด้อ หมั่นดีเด้อ อยู่ดีมีแฮงเด้อ บ่จ่อยบ่ สุขสันต์วันเกิดของนางวัน นางบ้านทอง ให้จงมีอายุยืนยาว 120 พรรษา และปรารถนาสิ่งใดก็ให้ได้ดังนั้น และจงประสบแต่ความสุขกายสบายใจ ให้อยู่ในศีลและพระพรของพระพุทธเจ้า ขอให้พระเจ้าจงคุ้มครองและเบิ่งแยง นางวันทอง พร้อมด้วยครอบครัว จงมีสุขภาพเข้มแข็ง ให้อยู่ดีมีแฮง และปรารถนาสิ่งใดก็ให้ได้ดังนั้น ให้ได้หมื่นเงินแสน นอนค่ำได้เงินหมื่น นอนคืนได้เงินแสน ให้อยู่ดีมีแฮงตลอดไป อายุยืนยาวตลอดไปด้วยเทอญ ขอขอบคุณ โอ้ งามเลยเนาะ ร่ำรวย ร่ำรวย เป็นร่มโพธิ์ร่มไทร มีสุข วันดี มีสุข มีขวัญ ก็ของแท้ เข้าเด้อ Mbuo m'sieqv dorn haaix dauh wuov deix yaac mbuo gunv daaih tengx ninh heuc oc. Heuc duqv nyei, m'jangc dorn heuc liuz se m'sieqv dorn caux jienv heuc, lomh nzoih heuc. ลูกหลานหลานเต็มเฮือนนี่นะ Merci, merci. ขอเชิญเด้อ ขอเชิญพี่น้องเด้อ มาผูกแขนให้เพิ่นแหน่ ໂຕ ເຈົ້າກໍມານັ່ງກິນເຂົ້າພີ້ແມ້ ເປັນຫຍັງປັ້ນເຂົ້າດຽວກິນຢູ່ນອກ. ລຸງ ມາ ລຸງ ມານັ່ງນີ້. ໂອ້ຍ ລຸງເນາະ ນັ່ງນີ້ ເມຍນັ່ງຫັ້ນ ລຸງນັ່ງນີ້. Mangc gaax ndau deix nyienz nyienz faaux wuov nor zoux wuov. Mangc gaax deix. Yaac daaih. Ov, jiex maengx mbuonx ndui nor. Ov, ngaam lorqc. Birthday to you. Happy birthday to you. ອ້າວ ບາດນີ້ຟ້ອນນຳກັນເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ອ້າວ ຟ້ອນ. Birthday to you. Happy birthday to you. ອາຍຸໝັ້ນຍືນ. ອ້າວ ຟ້ອນ ພີ່ນ້ອງ ຟ້ອນ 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 ຮ້ອງເພິ່ນນະ ຟ້ອນແມ້ ຟ້ອນແມ້.